Шуна ма хаъара, хӀинца ши шо кхаьчча, къаной тоба кхоллаелла, цара оха шина шарахь бина болу болх и дегдойгӀана, шуьга дӀахьехо дош. Иштта хӀокху Сайд-Мухьаммада ма-аллара, цхьа кхо-диъ бутт иштта хьан ян, ахьа ца лаьа, хьаэцахьара аьлла, суна тӀедиллина кхара, болх дӀакхайкхийтина, суна хӀара вовшахтоьхча, цхьаьний оха барт бина, юкъа а диллина, хӀара дегӀан мегар дуй вайна аьлла, хӀара хьан тхуна массанхьа а мага а мега, вовшахтоьхна ду хӀара, хӀокху тӀехь ду хабар, хӀан аьлла. ТӀаккха со цхьа хӀума ала лаьара суна, цу метте Ахьмада аьлла шуна а дегӀана, хӀо лергаш хезна дуй, бӀаьргаш гина дуй иза, тӀаккха шуна мега сан хила мега, гина хила мега, дукха адам дара оцу чохь. Иштта жовхӀар Дала гӀазотехь войла, уьш массо а бойла Дала гӀазотехь. Амин, я АллахӀ. Эцу жовхӀар дукха адам дара оцу чохь дегӀана дӀакхайкхина. Гуттар а вайна ницкъ бина оцу Москва дуьхьале тӀом болабале хан яра иза. Цара массо а ницкъ ма бинера вайна. Цхьа хӀума, пенси, пособи дац боху яц дегӀана. Иштта ницкъ бина а болуш, чоьш тоьхна хан яра иза. ДӀакхайкхина оцу чохь дегӀана. Юьртдецарх балхах вара со, массо а дӀакхайкхина бара оцу президентский дворец чохь. Аса жовхӀар тӀаьхьенна бакъдерг аьлча, кӀадвелла гуш вара и чӀогӀа дегӀана. Сий вацара. Боккха мохь ма бара цо тӀеэцнарг. Цо аьлла дагадогӀу суна. ТӀевеара шена, цӀе ца йоккху ша. Яккха мегар дац, ца йоккху ша. ТӀевеара шена. ХазбулатовгӀа цхьа вайн барх Хазбулатов, зовга барх дегӀана. И Хазбулатов дӀаваккхар ву ша, ахь шега омра дахьа элира шега. Ша дӀаваккхар ву, вайн новкъарло еш ву чӀогӀа, хьан барам боцуш, Москвахь. ТӀаккха и ша дӀаваккхар ву элира цо, оцу халкъе цо дина къамел ду иза. Ахь мега сан омра дахьа шега. ТӀаккха ша цуьнга, ахь шега элира иза, вай дийнина а мегар, вай дийнина а кхин мегар долуш хӀума дац. ТӀаккха хӀинца хӀун ду хьуна аьлча, оцунах цхьа хӀума хилахь, оцу Хазбулатовх цхьа хӀума хилахь, хьо билгал вахьаш. Ма дайца хӀун ду? Оцу кӀорге генна хьо чу вахча дегӀана, муьлхха хила цхьа хьаса бац, и хила там бу цуьнга. Нохчаллин цхьа хьаса хила там бу цуьнга. Кхин цхьа хӀума ду. Оцу тайпана байа мегар ма дац, уьш шаьш лийр ма бу. Кхин цхьа хӀума ду. Къа ду хьуна церан. Къа ду хьуна церан. ХӀо лергаш хезна ду. Валлахь, да. ХӀо бӀаьргаш гина ду. Искренне. Тахана. Валлахь, биллахь, цара вайн тӀехь лелош дерг оцу вайн вежарий бу бохуш ма бу уьш, мотт буьйцу нохчий. Тахана цара оцу чохь лелош дерг. Мел доьхна хӀума ду иза. ТӀаккха а тахана. Уьш вай бой, уьш цара вай бой, уьш дӀабой, тӀаккха а бан эшам бу иза. ТӀаккха хӀун дан деза цара? Ас бохуш кхетий шу? Со хӀун ала гӀерташ аьлча, со хӀун ала гӀерташ аьлча, бакъ ду, къизалла хилехьара, Делан салам хиларехь, даим къизалла хилехьара, цхьадолу къаьмнашна дегӀана, нохчийн къам къастам дегӀана, тӀом боцуш, дов доцуш, и бакъо шайга хьакхаьчна дегӀана, тӀаккха гайча, хьан ма эцна тӀом боцуш. ТӀаккха къизалла цо гойтуш хилехьара, иштта хир ма дацара, къинхетам боккха ма хилла цуьнга. Кхин цхьа хӀума ду, дохко бохуьйтуш Дала вай, дохко бахуьйтуш Дала. Амин. Ма дагара, тахана цхьа хьаьцар хьашт доцург. И ала йира суна, суна хӀара ваьхна, хӀара ши шу хьалха, хӀокху Сайд-Мухьаммада ма-аллара, иштта дегӀана мудир дара те, доьхний, даьржний, тӀаккха мац дерг гӀело ю, тӀаккха нохчийн юкъ-оьздангалла церан гӀело ю, тӀаккха барт бац, луьйш бу вовшийн, тӀаккха масийтта тоба а кхоллаелла. Вай дуьненан а кира, цхьана маьждиг чу ламаз дан а ца боьлхуш, маьждиг ца кхоллалуш. Иштта дохна ду-кх вайн, оха мудир дара те аьлла, хӀара делан бетта теш ву, Сайд-Мухьаммад теш ву, кхин бара, ворхӀ-бархӀ стаг вовшахкхетта, ши шу хьалха. Жигархойн тоба олу цунах, инициативный группа эр ду-кх цунах гӀазкхаша, иштта аьлча. И кхайкхам бина, цхьа бутт, ах бутт хьалха. Дийцаре а дина, иштта и вовшах а тоьхна. Вайн вархӀ дайх дина, хьадогӀуш низамца, кӀоргера орамца, воккханиг. Кегийчара, ло лара а лоруш, кхетам бина. ТӀаккха баккхийчара, кегийчара долу а деш, хьадогӀуш некъ ма бара вайн. Уггар хало тӀехӀоьттина заманчохь къоман мехкан кхел, кхеташо ма хилара. Оцу кхеташоно мехкан кхело Дала бохуш, дашца а дустуш. ТӀаккха хӀокху дуьнен тӀехь долуш долчу хӀуманца а дустуш. Къоман зене ца хилчу кепара сацам беш, и сацам чекхболуш. ТӀаккха къомо хьа а оьцуш, иштта хила а ма хиллера, вайн орам ма бара иза. Делахь и кхеташо вовшахтохайора яцара те вай? И вовшахтохаелла. ТӀаккха барт боьхна меттиг хилча, и барт балур бацара те? Нагахь санна дегӀан нохчийн маттахь гӀело елахь, И нохчийн меттан йолу гӀело ден хьуна, жимма ден айба. И ницкъ хир бацара те? ГӀиллакх-оьздангалла нах санна дӀайолуш елахь, тӀаьхьа бохуш берш ден хьуна. И церан гӀиллакх-оьздангалла ден хьуна, айбалур яцара те? Веза волуш, Дела реза волуш. Суна хезна, шуна хезна хир ду-кх иза ден хьуна. Вайн гӀиллакхаш, вайн оьздангаллаш. И бусалба дин ден хьуна шайн лере кхаьчча, и шайн лере деана заман шаьш цунах кхетча. Вай, хӀара вайн даийтар ма хила аьлла боху бах вайн дайша. Суна иштта хезна-кх и бусалба дин тӀеэцаро. ХӀунда и довза а довзале хьалха вайн гӀиллакхаш дац, оцу Дела реза волчуьнца долуш хилар дукхах дерш. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, и гӀиллакх дӀадаьлча, ткъа и оьздангалла вайгара дӀаяьлча, оцу вайн баккхийчара хӀун ала? ГӀиллакх. Эла мила ву ала нохчий, эла мила ву вац, даьхни дерг вац, бажа вац, эла нохчий гӀиллакх-оьздангалла шеца ерг ву. Дешна да верг, тешам берг, гӀиллакх-оьздангалла ерг, и эла ву ала нохчий, нохчашна юкъахь. Лай мила ву ала, оцу вайн баккхийчара, аса ала дийна цара. ГӀиллакх доцуш, оьзда воцуш. Аьлларг аьлла доцуш, дийцинарг дийцина доцуш, тешам болу, и лай ву ала. Вайн нохчаша, вайн баккхийчара, хӀоллераш хезна ду-кх иза. ТӀаккха хӀокху Ахьмада а элира, вай ден хьуна лай эла воцуш къам. ХӀинца Кавказехь ду вай, тӀаккха дара, масала, француз, 100 шо, 300 шо хьалха Шантрей волуш, цо тӀехь. Мича вац цо? ТӀаьхьа а ваьлла, хьажа а хьаьжна, гангина, вайца охьа а хиъна, яа ма йи, таллам бина аьлла ма ду дешнаш. Оггар нийсо, отчеканенный аьлла ду-кх цунна тӀехь. Оцу Овтарханов Карим, оцу тӀера хьаэцнарг аса уьш ду. Дала гӀазотехь вале, Ӏабдрахьман. Отчеканенный равенство яра царна юкъахь боху цо, оцу француза. ХӀинца и киншка мичахь ю цуьнан параграф шайга оцу тӀехь ю, оцу Ӏабдрахьманца таллам бина хьаэцна. Шен тӀе ван гӀерташ аьлча, оцу тайпана долу вай, тахана бакъдерг аьлча, и нислур дацара те аьлла, иштта вовшахтоха ваьхнера и тоба. Ткъа и вовшахтоьхна, хӀокху чохь цхьаберш оцу хенахь хилла а бу. Иштта хӀара санна бен хьуна, оцу хенахь и 23 февраль тӀедеара оцу дийнашка хилира иза. Ши шо хьалха. ХӀара бен хьуна арадевлла Бельгехь бен хьуна, тхо дуьненна а бен хьуна, митинг еш бен хьуна, ваьш и дицделла доций хоуьйтуш, ваьш махках дахар. ТӀаккха иза дицдийр доций хоуьйтуш. Къамел дечо къамел деш, и болх бира вай цигахь. ДагадогӀучун дагадогӀур ду. ТӀаккха цигара девлча меттиг а баьккхина, хӀинца санна вовшахкхетта, дуккха адам дара цигахь, 200 сов вара. Хаза цхьа нах билгал а беш, иштта и кхечо вовшахтуьйхира. ТӀаккха царна тӀедиллинарг, ас ма-аллара, вайн юкъахь долуш, ледара долуш, вайн лазарш. ДӀадевр дацара, дӀадахьалур дацара те, иштта вовшахтуьйхира кхечо. Оцу кхеташонан декъахой 13 стаг билгалвинера, ас церан цӀераш йохур ю. Кху меттехь ду хьуна, Альтемиров Дик бохуш ву, Нохчийчуьра веана воккха стаг. Шуна вевзар ву иза. Дика къамел дира цо оцу чохь ду хаза. Шуна дагадогӀу. Бакъ стаг ву. И вара оцу юкъа хаьржина, оцу кхеташонан. Асхабов Данилбек меттахь Ӏаш вара. ТӀаккха со вара, Ӏабдурахьман бохуш, Франци Ибрагим, иза вара, тӀаккха Сайд-Мухьаммад, Сайд-Мухьаммад вара, тӀаккха Хьусни олуш, оцу вайн Туркойн-махкара дуьйна веана вара, бакъахьара стаг вара, мукъаш воцуш ву боху, баха иза дуьйна Дала маршалла дойла цунна, иза вара, Англера дуьйна Муци Рамзан, Англи, иза вара. Альгидрас Андрюкайтис вац. Воккха стаг вара оцу хенахь вай кхузахь дуьйна, даим вай накъост луш ву. Иза юкъа валийра вай, хӀунда эшахь цхьацца парламенташкахь гӀо дан. Вистхила. Иза вара оцу юкъахь. Биллант ю, Адаман Биллант. Вай веши иза яра. Вай юкъа билла цӀе яьккхина. ТӀаккха Хьасан, Бакин Хьасан вара, Зиявудди вара Билу. ТӀаккха Тахин Мухьаммад олуш ву, цо бакъдерг аьлча, маршалла хьара шегара аьлла, Иорданера ву иза. Вежарий кхелхина цунна ши-кхо ваша. Ша тахана 80 шо ду иза дуьйна, вайн цигахь и лазийна тӀом болуш дуьйна, 80 шо меттахь доккхуш ву Иорданехь. Бакъахьара кӀант ву чӀогӀа. Адоди олуш, Мухьаммад ву. Иза вара, иза оцу юкъа валийра. ТӀаккха хӀара Замбулат. ХӀорш 13 стаг дуьйна вовшахкхийтира. Оцу наха билгалбехира. Иштта дуьйна, уьш 13 стаг дуьйна, и меттехь и болх беш, и митинг йина, хаза цигахь дуьйна къамелаш дина. ДӀасадахара вай, цӀехьа дӀасадахара. ДӀасадахчи, тхо цигахь дуьйна, хӀара Сайд-Мухьаммад, оха тхайн квартира тхьам дахарш. ХӀо белхан беш тӀедиллина декхарш дуьйна, Дала мукъ лахь, кхочуш гӀертар ду-кх вай вешан, ницкъ кхочуш барна, тхо цӀа дахара. ЦӀа дахчи, бакъдерг ала деза, дукха болу боху тӀе. Аьтто ца хиларний, Дукха болу болх оха, компьютер яц, оцу чохь бина оха. Дукха болу болх, конференцеш еш. ТӀаккха дуьххьара ден хьуна конференци йира оха. ХӀокхарна дагадогӀур ду, бакъдерг аьлча, хӀорш со вистхилла, гӀеххьа хӀокху тӀехь мел аьлла хӀокхаьрша ма дош ала луур ду суна. Нагахь санна хӀун хаьа ас, нагахь санна галдаьлла аьллехь, и нисда, виснехь ден пайде дерг ала, оха дийцаре дира вайна арадолуш къоман юкъахь долуш долу нохчийн юкъахь долу лазарш. Масала, ненан мотт гӀийла хилар, цуьнгахь гӀело хилар. ТӀаккха хилкъ-лаьжнангера тишлуш, гӀеллуш хилар. Маршонна юкъахь нохчийн юкъахь боцу барт. Ша-ша цхьацца цӀераш техкина кхоллаелла тобанаш. Дуьненан хьалха цхьаболчу нохчаша вовшийн лера оцу компьютерш чохь. Вай и вовшийн лера дуьйна, цул оьзда доцуш, цул ледара хеташ вайн дайшна дуьйна хӀума дац-кх. ДогӀу дехьа охьа а хиъна, цхьаъ оцу дехьа волчун лера. Юха и луьйш велахь, юха важа дуьйна хиъна Ӏаш вай, цунна дуьхьал лера дац, цул оьшуш дуй, оцу тайпана лерина ду. ТӀаккха нохчи мила ву, нохчи ву, мичара ву, хӀун яьннарг бохуш ву, вовшаш нах луьйш. ТӀаккха динехь тӀехь декъадалаш, вайн юкъахь хӀинца а долуш ду, динехь тӀехь декъадалаш. ТӀаккха ас цхьа гӀуллакх дан гӀерташ вац, оцунна гӀуллакх дӀадан а ца дуьйцуш, оццул барт беш. И тайпа, и лазарш оха дагардира тхан юкъахь. Дагардичи, тӀаккха оха маттахь бу барт бира. Делахь, оцу лазарех, ша дерг лазар ду уьш, ша дерг нисдан дийр лазарш ду уьш. Оцу лазарех, ахь ша дерг хьалаэцар хӀума далур долуш дац. Уггаре коьртаниг мила ду те? И коьртаниг вай хьалаэцна, и дуьйхьа билгалдаьккхина, и коьрта лазар вай нисдан гӀерташ, и вай нисделча. Ткъа и важа долу лазарш дац? И нисделча ма чӀогӀа вахар дара, и мила ду те тхо хьаьжчи? ХӀокху машар, аьлчи маршонна аьлла болу нах бац. Маршонна аьлла болу. Оцу хир боцу барт бац. И коьрта хетар. ХӀунда хетар хьуна аьлчи, тӀаккха оццул цӀий Ӏаьнна. Оццул дуьхьа, муха эр ду хьуна аьлча, хийла нана, барт ца хилча дуьхьа, и база ма ло и бала, хин тӀе база ма ло иза дуьхьа, барт хилча, база ма ца ло и бала. ТӀаккха хийла йиша, тӀаккха дешех яьлла. Хийла да дуьхьа, доьзал, байла дисина доьзал, цхьа а пусар доцуш, дӀа охьа а вожина вовшийн луьйш, тӀаккха маршонна арадевлла, со бакъ вуй, хӀара вуй бохуш дуьйхьа. ЧӀогӀа вайн бале ду иза. И нислой хьовсур ду вай. Уьш дуьйхьа муьлш бу хьаьжча, оцу нахе дистхир ду вай. Дан дезахь дехар дийр ду вай. Нагахь санна гора бертал яьлча, и берт бохур барш, тӀаккха дуьйхьа гора бертал ягна хӀунда, барт хила агӀо йийр ма боху вай, Дала, Далла. И йийр вай аьлла, кхечу дагахь. Оцу тайпана дуьйхьа, оцу дуьххьарлерчу, оцу кхечунна дуьйхьа, тхо дой баххойшчи, и барт бира оха, тӀаккха хӀокхара суна, Сайд-Мухьаммада, хӀокхара суна тӀедиллира, Ахьмад, хӀун боху? Вай хӀун дийр дара, хӀун дийр? Жалавди бохуш ву, Салаляков. Вуй Салаляков, мила ву? Салаляков, Жалавди. Цуьнга дистхир ду вай. ХӀунда депутат, председатель ву боху цо ша. ТӀаккха яздеш чу тӀаккха цунна яздо цо. Вайн тӀаккха хилча дика ду-кх, вайн накъост ду-кх иза. ТӀаккха и дего ву, ша ву боху цо. Председатель хӀун боху, президиум боху, иштта ву ша боху цо, вовшах тӀаккха. Оцуьнга дистхир ду вай. ТӀаккха Ахьмад ву, цуьнга дистхир ду вай. ТӀаккха сайн тӀедиллича, суна церан телефон ца, Ахьмада ма вовзара суна. Важа и Жалавди цкъа шозза дина баш юххе вовзуш стаг вац. Важа, цуьнан телефон яц, делахь тӀаккха тӀедиллича, тӀаккха ас бахьанаш лехьийча дуьйхьа, нийса дац аьлла, дика ду тӀаккха, со хьожур ву аьлла. Дуьххьара оха тӀаккха оцу Салаляковца къамел дира. Ас къамел дина, цо дуьйхьа вогӀур ву ша аьлла, дуьхьал вогӀур ву ша, къамел дина ду ша аьлла. Тхан барт бара, хьо нийса ваций, Ахьмад нийса вуй, хьо дуьйхьа валваьллий, хьо бакъ вуй бохуш, и хӀума дац. И хӀуманаш дуьйцур дац вай цара. Вай хӀун ду, вай дан гӀерташ дерг, церан барт хила агӀо. Уьш вовшийн нисло агӀо ю вайн ян гӀерташ ерг. Вай ладугӀур ду цара. Цара нагахь санна вайга хаттар дахь, цунна жоп дала гӀертар ду вай, но вай хаттар деш. Иштта цара ладугӀур ду вай аьлла, и Ӏалашо яра тхан. Оцу, дуьххьара цуьнан вистхилар тхо, Салаляковца, Жалавдин вистхилар тхо, къамел хилар тхан, цхьана сохьтехь сов, шина сохьтехь герга къамел хилар тхан. Юха цул тӀаьхьа дуьйхьа, и дийго вац, ахьа, цуьнца къамел хилар тхан. Цхьана шина сохьтехь герга къамел хилар тхан. ТӀаккха юха Ахьмадца къамел хилар тхан. ХӀокху кхаьнца къамел дира оха. ХӀокху кхаьнца къамел дичи, оха тӀаккха цара хьааьлларг, цара бохуш дерг, церан ойланаш тӀаккха тхуна хаа ма хаьа. ТӀаккха ХӀума ма ду цхьа дин хӀума хаа дехар долуш. ТӀаккха оха и цара дина долу къамелаш хьаэцна, юха тхо охьахевшича, юха охьахевшича, тхуна хӀун гучу делара хӀунда аьлча. Цхьа а цхьана дена ала хӀума дац. ТӀаккха массо а дина шен хьекъалехь ву. Цхьа хӀума ду, цхьаьнниг цхьаъ тхоьга лакха а ваккхалур вац волчун. Амма кхин цхьа хӀума верг тхоьга охьа а ваккхалур вац. Тхо цхьа а хьалаваккха а, охьаваккха а вай луш дацара. Ну, кхин цхьа хӀума ду, вайн къоман пайдехь дерг. ХӀокху дуьнено дуьйна жимма дӀаоьцу дерг. ТӀаккха и ма ду вайн дешарг, дуй? ТӀаккха оцу тӀехь соцур ду аьлла, оха барт бечи. Вай дуьненан кийрахь, хӀокху метте дуьйна, оха коьртаниг хьаийцира, тӀаккха кхел еш, ас дӀадоьшур ду шуна, оха и, оцу меттехь дуьйна, и динчунна тӀе, оха кхел яре, оха хьаийцира цериг, нагахь санна шуна ладогӀа лаахь, бакъдерг аьлча, кхаа-деа сохьтехь, пхеа сохьтехь боху бу и, цара ладогӀа, и дӀаяздина ду тхан. Оцу Джаваде даьргуниг къамел шайга дийца йиш йолуш ду, хьагайтийца тахана хьадеана ду, дуй, масала. А? ТӀаккха юха, царна юха коьртаниг дац, и хьаэцна, хӀунда ша дерриг дийцалур ма дац. Ва меттехь дуьйна, тхан хиллачу къамелехь кхечунна декъахоша коьрта схьаэцнарг довзуьйту лахахь. И дийр шу боху. Со хьайга аьлларг ала. Дела, ца аьлчи, хӀун бан? Ала, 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 ала. Дела, иштта дӀадоьлхуш, цуьнга иштта ца дийца, Ӏа со бакъдерг аьлча. Дукха вайн, хьо вист хилахь, вист хуьлу, вист ца хилахь, вист ца хуьлу аьлча хьайна дӀадолуш дара, со хьоьга хӀумма дийца. Хьан дагара доцо дуьйна хӀара бехке вуй? Вон юьйса. ТӀаккха дуьйна вукху Джалалдин юьйса. Хьо и ди, хьуна муха хета оцу суьйра? Ас бах, со цхьа хӀума ца хеташ вацара, со цхьа хӀума хеташ ву, сан корта букъаш ву. Суьйра хьоьга и дийца аьлла, сан бакъо и яцара. Хьо тхоьца къамел дан лууш ву хьо, вац аьлча хьайна, хьо вац хьан, тӀаккха тхан дан хӀума дацара хьуна. ТӀаккха хьо нагахь санна къамел лууш велахь, и сан велахь, хьоьца къамел дина оха. ХӀинца Ахьмадца дийр долуш ду тхан. Хьо тхоьца къамел дан лууш велахь, ахь ву аьлча хьайна, тӀаккха дуьйна, тхо нагахь санна хьуна мегаш делахь. Тхуна хьо магар. ТӀаккха цо тӀаьхьарнна ша дийр дац ца бах, шуна цхьа хӀума хаьа бах цо, суьйра хаа деза шуна. Ша дуьйна, шеца къамел елаш, шун авторитет, шун мах хьалбер бу хаьа шуна бах. А, дела, бокъ ма ду. Хьалбер, дика ду. Чам бу, сун бахкан вайш, так, вас мокш пар, тхаш, хилла. Ас боху цуьнга, цуьнан ца там хила. Ва яд ба, ас хӀун боху. Нагахь санна хьо вист хилча, и хьан йолуш ю иза, и авторитет. Хьо вист ца хилча, охьайоьжу и. ЦӀери цӀа охьайоьжу хьан ма яр. Хьо вист хуй ма, вист хуй ша, мах да, дика, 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 боху цуьнга. Ах, де вана, Ахьмаде дешдала до, дешдалча хӀокхо вега. Нохчийн кхеташо хилар а, аша декхар шайна тӀеэцар а шена хаза а хета, ша воккха а вен боху цунах. Вега. ХӀара тайпа нохчийн корта къаьсттина тахана нохчашкахь долчу чолхечу хьолан вай оьшуш хилар шеко яц. Тихо. Яхь йолчу нохчийн кӀентий, мехкарий, цӀий Ӏенош, кхоьллина Ичкерин пачхьалкхан байракх. Нохчаша 25 шо хьалха маршонна арабаьккхина некъ. Тахана нохчаша 25 шо хьалха маршонна арабаьккхина некъ, тахана вай кхаьчна чолхечу хьолехь. ДӀакхиа, хӀара воле а пайде хир вара, хир ву аьлла, шу цхьа накъост велахь, шу билгалваьлла. ХӀара боху бац, цуьнга дӀа а белла. Ша дуьйна, цуьнан накъост хир ма вара. Цхьа хӀума ду, вай цӀий Ӏенош, кӀентий дуьйна, оцу тайпана хир ду, хӀара битийла яц вайн. ХӀара битийла яц бохуш, хӀара къахьоьгуш ву ша бах, оцо ца хилча. Нагахь санна пайдехь, ша чу вай Ӏад тӀехьара, хьо Ӏад йиш дуьйна, хӀара бегӀийла хир вара, хӀокхо хӀара дӀахьур дара, аша бахий? Цуьнга дӀабала везий ву ша, накъост хир ву ша. ТӀаккха хӀара охьабиллина муха буьтур бу те хӀара бохуш, валлахь ша кадетташ, валлахь ша боху, аьлла иштта къамел ду цо. Тхуьйдина. Иза хаза йиш йолуш ду вайн нах. И боху бен тхо девлчи, тӀаккха юха тхо дагадевлира тӀаккха юха. Цо дина къамел, цо дина къамел дац, ша дина къамел, ша дерриге хьа а эцна. Вовшах дагара а девлла. ТӀаккха тхуна тӀаьхьарна тхо мича даьхкира? ДӀаладоьгӀчи, схьаладоьгӀчи. ТӀаккха кхечуьнга хаьттича, моллане а хаьттина оха, бовзуш болчу нахе а хаьттина оха. Вай дуьненан кийрахь гӀаш цига дахчий? Реплика вставить. Ал? Шуна и дуй хьуна, оха между собойчик йиний дуй хьуна, самаваттийца оха и гӀуллакх дуй хьуна, доладаллий, ситуация дуй хьуна, цуьнан важность подчеркивать деш дуй хьуна. Иорданера Абдулвахаб бохуш ву, академик шариатского права. Король шен совете кхойкхуш, диване кхойкхуш стаг ву дуй хьуна. Ахьмад Турция дуй хьуна, ког боцу Ахьмад дуй хьуна, дешна. Анкара. Анкара. Сирия, Якъуб, по конференции свяжись даже. Это люди, которые в мусульманском мире высший авторитет, высший авторитет. ТӀаккха Бангладеше, Пакистане, Афганистане, молланаш акхариг, шурул кӀай-марнаш йолуш. Брюсселехь, со цига вахийтан акхариг, цаьрца, вуьш, гӀоч, мечетехь, пхи-ялх де даьккхина цаьрца, цигахь. ХӀара положение. Иштта, цаьрца, цӀенна охьа а вина. Окхо хӀара боху, окхо хӀара боху, окхо хӀара боху. Шуна хӀун хета? Аьлла, иштта ду шуна. Цай Мухьаммада ма аллара, дешна нахе дистхила. ТӀаккха вайн бовзуш болчу нахе дистхила. Хьайн вайн лаьйна, хьан хьайн ладоьгӀча. Тхуна, оха Деле доьшна, оха Деле тешам болуш берг бен хӀума дац. Пайдехь дерг, нохчийн къоман аьлла, оха тӀехь пайдехь дерг лехчи, оха тӀехь сацам арабаьккхина. Сацам бина. Арабаьккхина оха иза, хааман ком олуш ду, масала, дохк бу хаьа цунна, оцу тӀехь бу иза, беша йиш йолуш хӀума иза. Оха и сацам язбина, оцу тӀехь коьртаниг хӀун ду, оцу сацам. Делахь иштта къахьийгира оха, иза шуна дагардинарг дац, шайггина ца яздина оха. Ах царна луьйш хӀума ца яздина оха. ХӀунда и ер дика ма дац. Ца хӀума ду, тхуна, тхайн догӀуш декъана, оха иштта таллам бича, иштта хьовса а хьовсича, ладоьгӀча, хатта а хаьттича, дешна стаге цара къамел дича, юха тхуна, хӀокху кхеташонан декъахошна. ХӀун хета хьуна аьлча, Ахьмад вац, и ду хьуна, оцо беш болу болх, цуьнан накъосташа беш болу болх. Вайн къоман пайдехь, пайде а вара, хир бу аьлла хеташ тешна ду тхо. И карийра тхуна. И карийра тхуна. Дера ву-кх дозуш верг. Юха кхин цхьа хӀума ду, юха оха кхайкхам бира нахе, оха арабевллачу нахе. Иштта хилча, пайдехь хилча, оцу накъостий хилахьара оцу белхан. ТӀаккха тӀаьхьарна чекхдолчунна яздина хӀинца а каравайша йолуш бу иза. Нагахь санна оха хӀун хаьа ца кхеташ, тӀе хиъ ма ца волу. ХӀокху кхайкхам тӀехь, нагахь санна оха цхьана меттехь галдош яздина, хӀокху вайн нохчийн къомо арабаьккхина болчу некъан зеделларш оха тхоьгара хӀума даьллехь, и дӀадаккха хьовсур дара тхо, и дийр дацара оха. КъинтӀера довла аьлла, дехар дийр дара оха. Иштта сацам бу аьлла, арабаьккхина вайн сацам. Иза хӀинца а хаа йиш йолуш бу оцу хаамийн ком, оцу журнал, оцу чохь, нохчийн маттахь язбина. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, иштта и сацам беш, и болх коьрте а хеташ, тхан тхуна, хӀунда и коьрта бан болу дела, оцу тӀехь и болх бина. ТӀаккха шолгӀа, а? Ала, мигар, шен хенна ца аьлча баш дика ца хьовхий? Со хаттарна цхьа ши жоп дара хӀокхуза, хаттарна Ахьмадах лаьцна, например, законность и незаконность. Цунах и тӀаккха юха Саралаькъо лаьцна, первый вопрос тӀехь, 2007 года, октябрь баттахь доккха вайна хаьара. 2007 года, Хьусайн, тхоьца болх беш, да? ЧӀогӀа дика дакъа лаьцна ву толка, потому что там все депутатские дела, массо а хӀума ду, хьо дика довзар ду, хьо консультант хилла ду, хьо дика дакъа лаьцна, Дела реза хуьлда. И 2007 годехь вайна ма хаьара, доккха Умаровс Эмират Кавказа аьлла, и кхайкхам, и муха кхайкхам ю, вай цхьа жима интернет чохь хьаьжча, иштта хезна вайна, масала, хууш ду иза, цхьанний бакъонца йоций, тӀаккха цуьнан тахана лелачу дийнахь хилла последствияш, иза вайна гуш ю, цхьа а цунах йист а ца ели, цхьа а вайн къоман пайда а ца хили, цхьа а зулам хилар бен, кхин пайда ца хилар гуш ду. Вай пачхьалкх, вай Чеченская Республика Ичкерия бохуш йолу пачхьалкх, и единственный цхьаъ законный бух болуш, конституци йолуш, вай къомо лаам болуш, кхаьжжина, хӀоттийна пачхьалкх ю вай, оцу пачхьалкх тӀехь вайна ма хаьара ши тӀом бина вай, къоман бакъо йий, къоман харжам йий, и ларбеш, иштта оцу тӀехь къахьегна вай. ТӀаккха юха Доккаса Эмират Кавказ ма кхайкхинехь, тхо шадерш члены парламента и кабинета министров гул а делла, вай хӀинца Ахьмад хьавеана, тхо цхьаьна гул а делла, хӀинца хӀун дийр дара техьа аьлла, цигахь ойла йича, хӀара вукху иштта дитийла дац, байракх дӀакхоьссина, Конституци дӀаяьккхина, хӀинца таханлерчу дийнахь шуна хезар ду, 300 тысяч адам ду вай, Кадыров информаци ю иза, сан информаци яц, российский чиновнико дуьйцуш ду иза. Оццул адам охьа а диллина, тӀаккха вай хӀара маршо некъа тӀехь охьа а биллина, и нах болуш хӀара вукху иштта дитийла дац аьлла, и Конституци, условно говоря, хьаэца, и байракх хьаэца, и Доккаса йинарг преступление, и Доккаса йинарг антизаконная попытка переворота ю аьлла, иштта определение оцу хӀуманна. ТӀаккха тхуна барт хилла, хӀара Ахьмада, исполняющий обязанности на то время премьер-министра, аьлла, иштта дӀахӀоттийна. Юха цу юкъахь и Саралаьпов Лёма а ву, хӀинца вай вуьйцуш волу Саралаьпов Лёма а ву, дуккха-дуккха кхин нах а бу цу юкъахь. Юха цхьа шолгӀа Данехь вовшахкхетта, цхьа хан яьржачу хенахь, цул тӀаьхьа болх дӀабоьдуш болуш, Данехь вовшахкхеттачу хенахь, цхьа вопрос хоьттий хӀинца, и даима дукха наха обсуждать деш долуш вопрос ду, урслахь вовшахкхетарий, дукха ваха Абдурахманов, Закаев вовшахкхетарий. И вовшахкхетарий, тхо Данехь вовшахкхетта, кхузахь цхьацца накъостий ву цигахь тхоьцанна хилларш, цигахь и вопрос решить дина, Ахьмад бохучун ладоьгӀна, массо а оцу бохучун реза а хилла, оцу нахаца царна вовшахкхета, и цу хенахь ситуация муха ю аьлча, и Ичкери дош дӀадаьлла дара практически, дац, уже Доккаса тагутти иза уже дӀадаьлла дара. ТӀаккха цхьа вот бахьана дезара вайна, и айда цхьа жима дийцаре даккха. И дийцаре даккха цхьа Делан къинхетам хилла, и аьтто хилла Ахьмади дукха вахе вовшахкхетта. И дукха ваха Абдурахманов на тот период, вайн ма хаара, вай дийца ма ца деза, нохчи вуй, ваций, российский чиновник ву. Цуьнан метта Сидоров хила тарло, Петров хила тарло, тахана момента иза Абдурахманов хилла цигахь. Но иза коьртаниг российский чиновник, значит, вай дийца дезаш хӀун ду, переговораш, хӀокхарийн переговораш между российской стороной и чеченской стороной Чеченской Республики Ичкерия. Иштта хилла вовшахкхетам бу цигахь. И вай чётко хаа дезаш ду. Ицу моментехь дуьйна дахьа, и Ичкерия премьер-министр Ичкерия ву аьлла, хӀара Закаев массо а меа газета тӀехь, журнал тӀехь, массо а меа телевидение чохь дийцаре даьккхина, ицу моментехь дуьйна дахьа дӀадоладелла, что это возрождение того, что хотели загубить. Юха и цунах цхьа бахьана а дина, уьш КадыровгӀар, цунна тӀаьхьахӀиттина нах, и, видимо, российская сторона, не сам Кадыров, ма ца лур, кхин генара хӀума ма дац цигахь. Ну, уьш хьабахкийтинарш буй, уьш Кадыров бахкийтина ма баций, уьш российский спецслужбо, российский Ӏедало бакъо елла, маршо елла, гӀа а гӀо дистхила, иштта цара шаьш боху иза, иштта хьабахкийтина нах бу. Ну, шайн прокол ма хиллинехьа, шаьш проигрыш шайн ма хиллинехьа, тӀаккха царна и гӀуллакх дохо лиий. А дохо муха дезаш ду иза? Дохо цунах питана а дина, хьажал догӀу Закаев, оцунна царна вовшахкхетта, хотя тхо цхьаьна ма ду цигахь, со а ма ву, оцу дагӀа декъаш ву, оцу гӀуллакхана, вакъана гӀо аьлла, дика ду хьо, дика ву, дика ву, ша дика нийса ду, хьо лелаш дика аьлла, къобал дина, оха массара дӀавахийтина ву иза. ТӀаккха цига гӀуллакх юха дийцаре даьккхина Лёмара цара, о, Закаевс преступление йина, хӀун яздина дина, шаьш дӀа а вахийтина, главный, да? Юха хӀун хилла цунах, аса цхьа постановление йоккху аьлла, цхьа къамел хезира суна, оцу парламенто о роспуске кабинета министров постановление яккха лаьтташ бу аьлла. ТӀаккха со хаьхкина, хӀокхузе, ну, Страсбурге хьавогӀу. ХьавогӀу, иза Лёмица царна кхо далаза буьйсанна къамел де аса. ДӀадуьйцуш, кхето гӀерташ, ну, Лёма просто в состоянии аффекта олу гӀазкхаша, дац, криминалисташа, вот в состоянии аффекта ву Лёма, саралаьцна. Иза ша хӀун дуьйцуш кхеташ вац иза. Хьавайдан волу Бекханар буьйсанна кхерийна. ХӀун дуьйцу ца, и состояние, цо ша соьга дина къамел ду, и нахе дина, да, соьга лично со свидетель волу. Ша хӀокху комнате чуьра, деха комнате чуьра вала ваьхьаш вац боху, Лёма бан ас тӀаккха гӀуллакх дуй хьайн, текхалуш ца охьадилла. И ма делахь, верийла, мегар дац хьуна, да, мегар дац хьуна, ну, цхьа и убедить вина моьттуш, и кхетта моьттуш, со цигара хьавеана валий, цӀа кхаьчча валий, шолгӀа кхозлагӀа дийнахь хезаш ду-кх суна, юха и гӀуллакх айдина хӀинца голосование еш ду. Цигахь хӀун ду, цигахь Бекхан хила ца, цигахь вайна юха ган дезаш цхьа хӀума ду. Цигахь хилла, тахана вайна вицвелла, вуьйцуш вогӀуш волу Селим Бишаев ву цигахь, главный скрипка играть деш, оцу юкъахь. Юха вайна гуш ду Ампукаев Рамзан ву, до вай цӀера хьавеана, вай, цул тӀаьхьа вайна дагадахахь, и цо представить веш, трибуни тӀе хьала а ваьлла, цӀахь съезд боху цхьа мел ца дира. Оцу трибуни тӀехь Кадыров вист а хуьлуш, Рамзан Ампукаевс боху, Рамзан, хьуна долу зал чохь хиънарш Бишаев Селим ву, дагадогӀий хьуна, это обозначает, хьалха дуьйна дац царна къамел хилла боху иза, дагадогӀий хьуна хӀара, ас диканца Селим ву бохуш, вуьйцуш диканца кхуза хьавеана, кхуза Ӏаш ву бохуш, Селим ву цу зал чохь Ӏаш. Вот и боху хӀун ду, вот Селимца ас лично Селимца телефон йиттина оцу дийнахь, Селим, Лёмица къамел дина, Селимица къамел дина, велила, велила бохуш. Ша хӀума дац шега хӀокху постановление язъе аьлла боху. Ас боху, хьан лелаш ду, хӀун ду хууш ма ву йо. ТӀаккха Янгулбаев Хьамидиг дӀаяьлли телефон, цуьнца дов дели, Дажидаев телефон дӀаяьлли, цуьнца къамел деш, вообще вен вези, иза вовшийн и къамел ди вовшийн мо, хьо вен вези, со вен вези бохуш, цо суна цхьа кхерамаш туьйсуш. И хӀума ду, вот иштта хилла хӀума ду иза. И оцу дийнахь да цара тӀелаьцна постановление боху хӀун ду, и ала лууш ву со. И постановление, во-первых, цхьа а бух болуш хӀума дац, цхьанний агӀора дац, и кхо-виъ вовшах кхетта, иза бух бац. Главное, хӀун ду, оцу хӀуманна тӀехь, оцу гӀазкхашна оьшуш дерг правительство дӀаяккхар ма ду, самая главная задача — ликвидировать правительство. И всё. ТӀаккха правительство дӀаяьккхича, цигахь парламент ву бахарх, и дика ша ву бахарх, цхьа реально ницкъ ца хилча, цигахь абсолютно дом дац. По версии Сараляпова, у нас вообще не существует правительства. Видишь? А иза самое большое преступление вот в этом заключается. Поэтому вай тахана дуьйцуш дерг хӀума, хӀара вай лодка дуй, вай хӀинца цхьа образно дийцича, хӀинца вай цхьа доккха лодки тӀехь дукха вай дуй, цхьа вёслаш ю вайгахь, и гребём. И, значит, что мы делаем? Якорь в виде Идигова, якорь в виде Сараляпова, якорь в виде этих людей, хӀинца вай кхузахь хьехош берш, которые недостойны даже упоминания. И якорьш вай дӀахедина, да, хьеха а ца беш, и вай, и нах вай хьехабой, аса вообще образно дуьйцуш дерг. И дан дезаш да. Вай и нах вай дӀахадо беза, иштта орам бу, и цига чохна дӀахадош, якорьш, цепь отпустить, пусть они на дне лежат, а мы будем плыть вперёд к нашей свободе и независимости. Уггар дезаш дерг, доккхуш дерг, вайн хьалаьцна болу чохь суна хеташ дерг, ас бохуш дерг, хетахь суна дерг, хӀара воккхуш волу къаьсташ дӀасахь суна хеттарг ду шу хӀинца ас бохуш дерг. Суна лууш дерг ду оцу Ахьмада и леладар, бакъдолуш. Оцу массо а хӀуманна юкъа лаьттина, массо а масса агӀор, и движение йолаелла, и тӀом болабелла, оцу тӀам, шинне тӀам юкъахь, массо а агӀор, масса меттахь волавелла ву со, оцу масса меттигах цхьа ши да, вовш реза а волуш, ши да дуй хьуна, и гӀуллакх дӀадахьар, дахьа ма деза, вовшашка ладугӀуш, вовшашка ладугӀуш, бежарий санна дахьа хӀиттина, и гӀуллакх цара дӀакхаьхна, гӀуллакх яра дера дац. И иштта долуш ду, и со цӀийх тӀамаш чекхдаьлла и хӀума. Оцу юкъахь хӀетахь, цу заманчохь дуьххьара, хӀорш дуй хьуна президенташ хоржуш, шайн дуй хьуна и тобанаш кечбелахь. Оцу Ахьмада элира, бакъдерг, долуш дерг, сан дагах, ну, бусалба ден дагах, хӀинца бен аса сан багах даьлла дац, и хьахийна дац, иза цунна и хаа ца хаьа, и суна хаьа, суна схьахетарехь. Цуьнан дуй хьуна телевизор чу и аьлла дера, суна хьахийна иза. Цо элира, нийса дерг, бакъдерг. ХӀун элира цо? Делахь ша хӀокху юкъе ваха гӀерташ вацара, ша президент хила гӀерташ вацара, хӀинца ша дуьхьал ву иза. Иштта хӀара адамо хӀокхара и дича дан дезамечу юкъа яьрта ву ша, хӀара оьшуш хьалам дацара бохуш долу мысли элира цо. И мукъане аьлла хӀетахь сан даго дуй хьуна нийса, оцу бусалба Ӏедалехь, бусалба ша хила везачу меттигехь билгал а даьккхина, хӀетахь билгал а даьккхина вара иза. Хетий шу? ТӀаккха хӀинца ас бохуш дерг хӀун ду шуна, оцу Ахьмаде боху ас иза, вайга а боху ас. ТӀедуьллур дара иза. ТӀедуьллу ас цунна иза. Вайн, вай дуй хьуна бусалба нах вовшийн ца байаре терра, машар безаш, машар лоьхуш, накъосталла дезаш, ша берриг и нах бу. Оцу нахаца массо а агӀор шен хила езаш йолу связь ян ян, уьш берт боху агӀор, уьш дуй хьуна хӀара некъ цхьана новкъа, хӀокху къоман дуьхьа, Делан дуьхьа. ХӀокху цхьана новкъа хӀара вай къам дерза вай, массара а къахьегаш хӀара дезачу доккха хӀума ду хӀара. Массаьрца барт беш, оцу барта тӀехь царна дезаш дерг, оьшуш дерг ала а олуш, шена оьшуш волу накъостий вайх массо а агӀор орцо а даьккхина. Уьш берт боху агӀор, и некъ цхьа некъ лоьху агӀор, ас тӀедуьллур дара оцу Ахьмада хӀинца. Уьш дӀа а ца тоьттуш, цхьана а агӀор ца тоьттуш. Валид.